Hello everyone, welcome back to my channel. Thank you very much. God bless you. My returning viewers, thank you so much. If today is your first time, you're welcome. Please subscribe, share, like. Thank you so much. God bless you. My returning viewers, mwah, you guys are so much. Thank you. So today, may we start with this sad news. May the soul of Hamed Bakayoko rest in peace. Late Mr. Hamed Bakayoko, the Prime Minister of Ivory Coast, died yesterday on the 10th of March 2021. May his gentle soul rest in perfect peace. He was a great man. He died at 56 years old. And Davido posted the chats he had with him before he died. Davido regretted why he no get the opportunity to revisit the man again before his death. According to this chat you're seeing on the screen, Davido was the person that posted this one on his Instagram page. Davido chatted with him shortly before his death, few months ago. Davido say, "Baba o, I go like to come visit." So the man was so happy, say, "Okay, when are you coming?" You know, na the chat una dey see. But Davido, unfortunately, Davido was unable to visit him before his death. And the man requested for video calls, say make him and Davido do video call. But his wish, no dey, Davido no grant the wish, like, they no had the video call before the man kpai. So Davido dey very sad, say, "Oh, how I wish I would have granted his desire for us to make video call." And Davido no know say na the last time or the opportunity, you know, for him to see the man again. Though they have met before. This na photo of Davido and the man. But Davido wanted to revisit again, but that's na December, few months ago, the December that just passed, 2020 December. So the man say, "Okay, let's make video call." Davido no come grant the man his wish. But now, unfortunately, he's gone. So the thing pain Davido, say, "God, how I wish I never knew this will happen." You understand? Oh, obodo oyibo. May his gentle soul rest in peace. He was the Prime Minister of Côte d'Ivoire, Ivory Coast. He died at 56 years old. Now, wow. Young people just dey kpai anyhow. Young people just dey kpai, and people said good things about him. He was a nice person, he was a kind person, he was a good person, he was a kind soul. Without being told, see how humble he was. This man was full of life. Nobody even imagined say he's going to, you know, just go like that any moment from now. Nobody even dream am. That is life for you. Prepare, because God fit come anytime. Anyway, may his gentle soul rest in peace. May we talk our P Square. P Square, Peter and Paul. When this their fight wan over, we no know. Now, the latest one, this our bobo PP with im wife, this im obodo oyibo wife, half obodo oyibo, half Naija, dem get problem with im family. Dem still dey do their wahala. Fans don join the matter now, dey blast P Square and im wife, say dem be the evil people. Now dem understand say im brother Jude and im twin brother, they were actually right. Say na this one wey marry oyibo, na him be the bad one inside. Which one be peace? Which one be rude boy inside sef? Nobody dey even dey know themselves. But this one wey marry oyibo now, im own fans don dey against am. Dem say na him be the bad person. Say dem for listen to im twin brother and Jude. According to wetin dem talk, dem say na this one wey marry obodo oyibo, na him be the bad person for inside. Na him cause division, na him cause problem, na him cause kasala. Ah, my people. Anyway, me, all this family problem, normally, dem no suppose carry am come social media. Twins for that matter, identical twins. I pronounce the English well, identical twins, or identical twins. I no know why dem dey fight. Dem come dey let twins no hungry person again. Me ma dey kerewa every day, dey pray make God, you know, I dey use anointing oil sef dey pour for the kerewa before I do am, so that make I born twins. These people now, dem make twins tire me sef. Eh? Dem just make twins tire me. I dey find twins make go just be like them, two boys. Now dem come dey, ah, na wow, God, this life no balance o. So somebody no go marry who he love again because of family member. Because since the man marry who he love, this obodo oyibo wife, problem. Why he go marry am? Or why he no marry Igbo woman? No, we all are Nigerians, no racist. The one make come dey pain me now, fans don chook mouth inside now, as if na their problem. Begin dey blast this one and him wife. Na dem be bad, na dem be this, na dem be that. But this guy himself, he get him own for body. He blast them back, he give them back in return. He tell them say make dem carry their loads, their bag and baggages, comot for there. He no get their time. If na dem go come spoil him life or spoil him marriage, just ordinary fans, wetin family member no fit spoil. Him thank God say dem no spoil him marriage. Na fans wan cause problem. Make dem carry, make dem buru gawa. I say you do them well, my brother. Some people no dey mind their business. People like us, amebo will never kill us. My people, make una leave una comment below, jare. May the soul of the gentleman that died, late Mr. Ahmed, rest in peace. May God console his families and the nation may they serve. Oh God, it is well. And for this our brother, may God bless him marriage more and more. I hate it when family members, they try to destroy things just because no be as they want am, na im work. I no like that thing. You cannot choose for me. You cannot decide my life. Na big guy he be na, na matured adult for that matter. They want to decide for him. E no dey good at all. Nigerians, we are fond of doing that. You want to choose for somebody, you want to decide for the person life. Ordinary fans, well wishers, and followers, they go want decide and tell you wetin you go do, which pant you go wear, which side of kerewa you go kerewa. E no make sense. Or which direction or which position. It doesn't make sense. Anyway, my people, leave your comment below. I no wan talk plenty because I no get energy. Thank you so much. God bless you all. Stay blessed. One love. We all go live long. We go eat the fruit of our labor in Jesus' name. Amen.